Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk para mahasiswa dan mahasiswi Universitas Terbuka dimanapun kalian berada. Selamat berjumpa kembali dengan saya di sesi ketujuh ini di tutorial online mata kuliah Hukum Perusahaan. Pada sesi ini kita akan membahas tentang usaha mikro, menengah atau UMKM. Kompetensi yang harus Anda kuasai setelah mempelajari materi ini adalah mampu menjelaskan kegiatan usaha UMKM dan kaitannya dengan mata kuliah hukum perusahaan. Adapun sumber materi Anda dapat peroleh baik dari e-learning ini, ada PPT, ada link web dan mungkin ada jurnal yang telah disematkan. Begitu pula dengan buku materi pokok hukum perusahaan baik cetak maupun non cetak yang telah Anda peroleh. Anda pun wajib untuk mengisi absensi, mengerjakan tugas, dan juga diskusi yang telah ditautkan pada sesi ini. Maka untuk itu silakan untuk Anda mengikuti segala aktivitas yang sudah disediakan. Semoga Anda diberikan kemudahan dalam mengikuti tutorial online ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.